បាទសួស្តីបងប្អូនថ្នាក់ទី12ទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះលោកគ្រូនឹងលើកយកលំហាត់ថ្មីមកចែកជូនដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅលំហាត់ទី8វិទ្យាក្នុងលំហចឹងសើមិញលោកគ្រូបានបញ្ចប់លំហាត់ទី7នៃវិទ្យាក្នុងលំហហើយណាឥឡូវយើងទៅមើលលំហាត់ទាំងអស់គ្នាជាមួយលោកគ្រូតោះ ຈັ່ງລົມຫັດທີ8ຢືມມາເມືອປະທຽນມາຈັ່ງລົມຫັດທີ8ໂດຍລົມຫັດທີ7ໄດ້ລົມຫັດທີ8ນີ້ໃຈຈຶ່ງຈະປ້າຍອ່າໃນຜ្នែក3ຈັ່ງຍືມຖືປ້າຍອ່າໃຫ້ບານຍືມຈໍດໍຜ្នែក3ອັນນີ້ຍືມມາເມືອລົມຫັດໃນຜ្នែកອ່າຈຶ່ງກະຖ້າຫມິດບໍ່ບໍ່ຈັ່ງຍືມມາເມືອມາກະຖ້າຫມິດຜ្នែកອ່າກະຖ້າຫນອງດໍາຣອຍອໍໂຕນໍມາໄດ້ມີວິເຕີ គេឲ្យ2វិទ្យាគេប្រាប់យើងបងប្អូនគេតាំងដោយវិទ្យា1មានកូអនណេ x chúng dương mà mưa cái lạnh kia cho su dương lạnh kia su dương bọn con cái thằng chỗ cùng nót đầm lại x nâng y đầm bay áo vịt tơ ối nâng vịt tơ về chia vịt tơ cô lý né này e khnề chúng bọn con đọc khnề rồi bị bọn con đọc khnề an lùm hạt chọc hơi ta bọn con đọc khnề ai thua lùm hạt nâng bàn ọt chúng bọn con đọc khnề ai thua bán អាចខមមិនចម្លើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅក្រោមវីដេអូរបស់លោកគ្រូអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមួយចំនួនតូចបើធ្វើមិនទាន់បានតាមដាននៅដំណោះស្រាយទាំងអស់គ្នាជាមួយលោកគ្រូអញ្ចឹងតោះយើងកុំអោយខាតពេលវេលាយូរយើងទៅរកដំណោះស្រាយទាំងអស់គ្នាជាមួយលោកគ្រូតោះឥឡូវយើងចូលទៅដំណោះស្រាយទាំងអស់គ្នាដំណោះស្រាយយើងគឺយើងធ្វើអីគេកំណត់តម្លៃអិចនិងអ៊ីក្រិចដើម្បីឲ្យវីដេអូនិងវីដេអូ ជាវិទ្យាកូលីណេនៃអាគ្នាអញ្ចឹងតោះយើងសេដាក់កំណត់តម្លៃអិចបន្តិចមកបងប្អូនតោះកំណត់តម្លៃអិចអ៊ីក្រិចបាទដាក់ប៉ុណ្ណឹងមកតម្លៃអិចនិងអ៊ីក្រិច ចុះអញ្ចឹងដើម្បីកំណត់តម្លៃអិចនិងអ៊ីក្រិចបងប្អូនទាំងអស់គ្នាត្រូវមើលបំរាប់ដល់គេប្រាប់យើងអញ្ចឹងបំរាប់ដល់គេប្រាប់យើងបំរាប់ទី1គេប្រាប់វីតាអុយបំរាប់ទី2គេប្រាប់វីតាវេនិងបំរាប់ទី3កន្លែងគេថាដើម្បីឲ្យវីតាអុយនិងវីតាវេជាវីតាកូលីណេអ្នកគ្នាអញ្ចឹងកន្លែងនេះលោកគ្រូសូមពន្យល់បងប្អូនបន្តិច តើតើនឹងវីតាអុយនិងវីតាវ៉េជាវីតាកូលីណេអ្នកគ្នាអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យវីតាពីរកូលីណេអ្នកគ្នាយើងចាប់ដើមធ្វើការសមមាត្ររវាងតម្លៃវីតាទី1និងតម្លៃវីតាទី2តាមចំនួនកូអនណេរបស់វីតាអញ្ចឹងយើងធ្វើការសមមាត្រមកយើងយកកូអនណេវីតាអុយយើងនេះដែលមានកូអនណេអិចនិង ចំណែកកូអនណេរបស់វ៉េមានកូអនណេកន្លែងអិចគឺអ៊ីក្រិចអញ្ចឹងយើងយកវាមកសមមាត្រគ្នាមកយើងយកកូអនណេទាំង3ហ្នឹងមកសមមាត្រចូលគ្នាទើបវាជាកូលីណេអ្នកគ្នាកន្លែងហ្នឹងបងប្អូនតោះឥឡូវយើងឲ្យសេបំរាប់គេបន្តិចមកគេមានអញ្ចឹងគេមានអីខ្លះបងប្អូនមើលប្រធានយើងអញ្ចឹងគេមានវីតាអុយ វិទ្យាអុយយើងមានកូអនណេអិចអ៊ីក្រិចនិង2ហើយវិទ្យាវេមានកូអនណេតើវេយើងមានកូអនណេអ៊ីក្រិច2អិចបូក2និង-4អញ្ចឹងបាទក្រោយពីយើងបានប៉ុណ្្នឹងហើយបាទ យើង សរសេរ បន្តិច មក ចឹង ដើម្បី ឲ្យ វីតា អុយ និង វីតា វេ ជា វីតា កូលីណេអ៊ែរ គ្នា លុះ ត្រា តែ តម្លៃ កូអនណេ របស់ អុយ និង តម្លៃ កូអន
này là bỏ quế thua ca sát sợ mặt nỉa tỏ chân mà chân đồng bay ơi đồng bay ơi rồi xong rồi xây túi nè mừng khuyên comment bảo được rồi bóng bỏ đồng bay ơi với tớ ơi nâng với tớ vế chia chia vector coli à chia vector coli này ạ nè coli nè ạ nè lúc ra chúng tôi bị một máu lúc ra tay cô on ở đây là bỏ vịt tờ ối sạc mát cho mũi cô on ở đây là bỏ vịt tờ vầy đòi dừng vừa cao sạc mát máu dựng bán ếch nè lỡ y grết sma nâng y grết nè lỡ pi ếch bốc bốc pi pi ếch bốc pi sma nâng phí này lỡ đó buồn phí này lỡ đó buồn lại nữa bột bột rư mũi bột ôn ai cho xe anh đi này khang lơ các bạn đấy hiệu bài nếu như xe đã là khang lơ rồi dừng rung khang hiệu cho một hiệu bài tướng hiệu họ bàn đôi khi nè lấy cái này dừng bàn phần năng hơi dừng chập đá ấm không nói tâm lại ít bàn ổn cả này dừng bàn chia sẻ mấy cả chân hết bột bột dừng bàn chia sẻ mặt phần năng hơi dừng chập đá ấm cho dương chấp đang tiên chia vào phần số mấy số mấy ca màu đó à lấy dương do số mấy ca tìm mua dương do x lớn x mà pi lớn đọt buồn nhưng hay số mấy ca tìm quý dương do bán x là l pi x bột pi mà pi lớn đọt buồn này sẽ bán đối được thế nào à lấy lúc đầu tiên bán chẳng kia tiên bán lại nâng kia tiên bán cái tiền bán á, tôi sẽ chia đồng kiệp, sẽ chia nếp dương sẽ bán x nl y grec mà nâng chẳng cả lại pi nl độ 4 lực rưu xung rưu phía dòng phía bay nâng pi tới lực rưu bán độ mùi lớn độ mùi lực pi chẳng này độ mùi lớn độ mùi lực pi chẳng chụp vô khăn đi đôi khi đã dừng xe bán y-rết nè lỡ p-x bộ phí mà nâng đọc mùi lỡ đọc mùi lực phí đại đôi khi nè, trong 3 phần này rồi hãy dừng chập đam tin ra tầm lấy x mấy ca tìm mùi dương máu dừng bán mán x mà đọc mùi lực phí nấy nè y-rết nhận hãy chụp vào hàng nít đôi khi dừng chập tin ra y-rết có bán rồi có dừng rừng y tại khang lúc có bàn đại chẳng riêng tiền r y cho máu dự bàn mán tiền r y mà độ mùi lực pi cát tan đấy pi x bốn bột pi chẳng bột bột tờ lấy dương xe ba mươi to tiền chẳng dương xe ba mình to tiết dương nôm ở dự bàn x mà độ mùi lực pi đấy y nâng y mà độ mùi lực pi này pi x bốn bột pi rồi hãy dừng chập đàm giờ đầm lại y mà phần nấn giờ từ chú chỗ xong mấy cá mùi chẳng dừng tăng đôi xong mấy cá mùi mà anh đừng xong mấy cá mùi nếu dừng tăng đôi xong mấy cá pì chẳng đó lấy dừng giờ xong mấy cá pì chú chỗ xong mấy cá mùi chẳng kịp bàm to tiệt giờ máu giờ pì mìa đã gục chó xong mấy cá pì chú chút cho xong mấy ca mùi chẳng kế bàn to tiết kế bàn chẳng kế bàn thì chú máu chẳng nhập bàn x mà nâng độ mùi lửa pí chẳng độ mùi lửa pí côn áo ý độ mùi lửa pí chẳng nhập đạo chia để sao vì không cho hiện đạo chia đồng kiệp máu côn áo ý độ mùi lửa pí ta nấy pi x
bố bục pì ấy bật đống đồng kiều kiều bình chẳng những đặt smart to từ một tiết máu bột bầu từ một lực rú chẳng đây xa ni dừng côn tới dừng côn châu cho không vùng chợ tới về bạt mùi lực pì hay về bạt đỏ ít đỏ đỏ mùi hay về bạt dừng côn rồi coi dừng côn nhà đỏ côn đỏ bạt bột là hơi máu chẳng hay dừng côn ni tới côn từ mùi lực pì cho vùng chợ tới hay về bạt mê con dưỡng mùi lực bị trái chẳng được cụ đã mùi lực bị trái đó là cụ bắt nhà đỏ hỏi rồi đó con đó bán bạn bầu bình chẳng anh đi mùi lực bị ní con cho không vùng chọ tới giúp bạn màn cụ đã vùng chọ lại ní vì dừng con chối giúp bạn ếch bốc mán ếch bốc mùi chẳng này ếch bốc mùi dưỡng xe xe mấy ca nó mà tâm cho nên mất đồng bay su dừng do mùi lực bị con cho mùi lại ếch ní bình miền này dân quân chấm ra dân quân nắng quân quỳ bình lại nhớ còn còn thế nhưng do mùi lục quý quân chấm ra cho mùi lục ếch máy cho bán quỳ ếch lại nhớ lại miền này chẳng này lục lại xe bàm giang tiết bàn quỳ ếch mà nắng ếch bố bột mùi nhớ này rồi xe bàn rồi hai dân lớn lớn ếch nhưng mà ăn ăn thì mùi máu đầm bay rót đầm lại cái dân bàn chẳng nói lục lục bàn to tiết lục lục bàn quỳ ếch đỏ ếch sma sma mùi chẳng lúc rưu sạm mua to tiền rưu sạm mua tới lúc rưu tên bằng ếch sma mán ếch sma sma mùi chẳng dừng ro khơi đồng lại ếch bao dương ấy cứ sma mùi lại nữa bộ bồn cà máu dương cà bị dương ro khơi đồng lại ếch dương sma mùi dơ viên từ chú chô sma ca mùi rưu con sma ca phí có bàn đối được kìa chẳng dừng do quê từ chú chô sầm ca mùi máu rồi có sầm ca pi tới với sưu kịch chẳng vừa dừng do quê từ chú chô sầm ca muối có bàn đá tỏ chẳng dô dô ếch sma mán và muối chú chô sầm ca mùi chú chô mùi chẳng lực rù bàn to tiệt chẳng kệ bàn kệ bán chân kệ bán mà dương mà kệ bán chân dương do mà chung máu cho bàn mũi chân chân bàn mũi mà nâng độ mùi lửa phí nấy y kệch chân lực rưu xã mua tới lực rưu tên bàn y kệch mà mán chân dương độ mùi lửa phí con tìm ra cho mùi mùi máu cho bàn đó độ phỉ chân chân dương ra khơi mùi tiết hết đầm lại y kệch dưới mà và pì chẳng có tiền mà hạt dương đã kê su dương kê dương cầm nót đầm lấy x nâng y gạch à lấy dương cầm nót ba này đầm lấy x dương mà mũi nâng đầm lấy y gạch dương mà độ pì chẳng dương ban bên chóp nơi cá cầm nót đầm lấy x y gạch dương hời ấy dương nâng bên chóp nơi đầm mặt này này à chẳng bỏ ô ô tọt nia mình tuân cái này nhé ai comment ở trong channel lực rồi tọt à lấy dương châu tọt đó đầm mặt này bay tọt nia chung lực rồi bà à lấy dương mơ mưa làm hạt này bay dưới ớt ồn làm hạt này bay dưới bà làm hạt này bay chẳng cái tham ấy cái thiên dưới như ai cái thiên ở khnề móc ớt ồn cái tham ấy cái nó làm khó rồi có đòi đồng rối ô tô nô mà là nơi vị tớ ô ý xí xì cả kê áo pi vị tớ ô dương nhìn con ở này mùi lượt bấy pi lửa bấy pi lửa bảy nâng vị tờ vé miếng con anh ấy pi lửa bấy mũi lửa mũi lửa bảy chén dương mà mưa lại dừng lại có đại kê xu với cái tham bạch có chỗ bằng hai thả vị tờ ối nâng vị tờ bảy chia vị tờ ấy cả tàng nâng ô tô có nạ khỉa đó lấy mơ mơ chúng ta kho bằng to tiết cái tham ạ mày khó cái là nê à nóm nê với tờ ối bông ối với tờ vầy nâng nóm nê với tờ ối đo ối với tờ vầy chẳng cài bì bốt ôn tự ọc nế ăn lùm hạt chọc hơi ta bốt ôn tự ọc nế ai thua lùm hạt đai lực kru đặc ôi lùm lê đo bốt ôn hạt ti đập bì bàn ọt chúng bà con ôn tọt nè ai phở bán ai comment chấm lại đại bà con rồi tọt nè nè comment chấm lại nè cầm video bỏ lục rù
chẳng có dương mọi khát về lê dũ và dương từ rô đồng nó sẽ tỏa khí nếch mình được rủ tỏ chẳng đồng nó sẽ dương đó bạn lấy đồng nó sẽ dương cỏ dương xe vịt máu kia dương bằng hai tháng vịt tờ ối nâng vịt tờ vầy có dương xe lấy anh kia dương xanh máu bằng hai tháng còn hai tháng về tờ ối nâng về tờ quế chia về tờ ấy ấy cả tàn chia về tờ ấy cả tàn ấy cả tàn nâng o tố cô nạc nè cô ná cô nạc nè nó chứ nơi xa ta chúng ta co dớ kêu dớ bằng hàng tháng vì tờ úy nâng vì tờ bế chia vì tờ ai cái ta sần chứ nằm đồng bây bằng hàng tháng vì tờ úy nâng vì tờ bế nâng chia vì tờ ai cái ta ôn ôn từ rõ rồi quá ấy cái ta này vịt tờ ối nâng vịt tờ vầy dừng dương ra non bia này vịt tờ ối nâng non này vịt tờ vầy dừng mà đó anh đang thấy chia vịt tờ ấy ai cái ta dừng chẳng dụng quá mùi tiết kêu dương ha chia vịt tờ o tố cô nạc nìa viết tha vịt tờ o tố cô nạc nìa dừng cửa chụp hơi nơi vịt tờ ô ti phạm phì đại lục rưu anh bằng riêng đọc ôn ôn đọc nìa hơi mình này thả cảnh mình là vịt tờ ối nâng vịt tờ vế chia vịt tờ pi nâng cánh cài kia lại nữa chứ dương bằng hai như cái này chia vịt tờ cài như kia mất ra gầy lại tờ lấy dương song sơn ta cam đa vị thiên dương miền sánh ở bồn tờ chẳng kỳ miến kỳ miến vịt tờ ối dương vịt tờ ối mình còn này mùi lượng bấy pi lượng bấy vì lượng bảy chứ nghe hai vịt tờ vế miên cổ ăn này vì lượng bảy vì lượng bảy hai mùi lượng bảy tờ lấy đồng bay bằng hán đôi lưu bằng dây hai vịt tờ ai cả tá cư dương rõ rung vô trốn này vịt tờ ối nâng vịt tờ bảy tờ chẳng dương đã máu kỵ bàn là mong máu không ai khán tỏ chân kỵ bàn kỵ bán nom nay vịt tờ ủi mai kế ốp ốn mà rực rây này dương mà rực rây này mùi lượt bấy ô rây bốc ảo pi lượt bấy ô rễ bột áo pi lượt bấy ô rễ này cô vậy mà chẳng hết hay dương chập đầm trên cái rễ xanh máu rồi coi dương tiên mán mán là không nông là không nông à ra được cao dương của bảo cứ dương tiên mùi lượt bấy ô rễ trên xanh nó chẳng các bạn à chẳng dương tiên mùi lượt bấy ô rễ tránh dương tranh phi rước giúp bạn mùi lượng bảy không chẳng bạn mùi lượng bảy rước này rước cái đây này chẳng hạn đấy dương tinh mùi lượng bảy chính là sau mùi cái này chẳng mùi cái đấy xóa xóa mùi không chẳng mùi cái đấy xóa xóa mùi chẳng bao cao chẳng cái lại đấy dương tinh mùi lượng bảy chính là sau pí pí cái này chẳng pí cái đấy xóa mát xóa xóa bùn bốn bầu áo ấy chẳng cái lại đấy dương tinh tôi khi đấy mùi lượng bảy ô cái này chính là sau pí cái này xóa xóa bùn này không chẳng với xem to tiền chẳng như kết tắc nông ra được cao dương sân máu mũi bốn bốn trăm trăm bốn nâng bốn bán trăm bốn trăm bốn trên vi rứ nhưng lượng chưa cái bán bảy cái chẳng bảy cái dương trên vi ra được cao với nó sọt bảy chẳng bảy còn ở mũi lượng bảy má mà mán má mà mũi chấm lại dương chẳng nhưng ra khơi nom này với tờ ôi dương cứ mà mũi ấy ai cả ta chẳng nhưng đặt mũi ai cả ta máu mùi ấy
cắt tá ai cắt tá provide ai cắt tá pro provide nè bắt đầu chắc cũng xong lõm chắc như cu chùm lại dơ máu chùm lại để dân rõ khởi lấy mũi tiết cứ dân tự rõ ý tiết cứ bị tớ nóm đi tớ ủi tớ chẳng kịp bàn nóm đi bị tớ ủi mà tôi khi rãi cứ rửa cà rê này máu chẳng bị tớ ủi dưới miếng cổ ở đây này tớ à xong tốt bị tớ bay dưới miếng cổ ở đây này đi vì lực bấy ấu ô cà rê bột ỏi vì lực bấy ô gà rễ bột ỏi mùi lượt bấy ấu ô gà rễ chẳng chẳng dương miên ấy đã tiên trên phi khăn ông rực rồi bỏ dương bán cứ tiên mùi lượt bấy trên máu mùi lượt bấy ô gà rễ máu được tiên được anh ấy đài máu chẳng dương bán cả nà dương tiên mùi lượt bấy ô gà rễ vì dương trên phi ra đặc cao dương bán mùi lượt bấy chẳng mùi lượt bấy chân rưng này mà bọn con mới chân cái lại đi tiên mùi lượng bay ô gà rê chân dựng chân bì rưng tới dựng bàn mùi lượng bay hỏi chân nó sau bì gà rê xoán xoán bùn đài xoán bùn chân anh ấy cái đôi khi này đái bì gà rê đái cứ bùn đài chỗ khăn ít dựng tiên mùi lượng bay chân tới vì mùi lượng bay ô gà rê chân nó xoán mùi chân mùi gà rê xoán xoán mùi chân bột bột mùi nhân chúng ta xong đã xem khăn trào nó không ở cái này chẳng xem to tiền chẳng cái này nâng nó cứu bàn màn nó cứu bốc cho khí khinh bùn bùn lưng chê cái đấy cho bàn bấy bấy cái đấy chẳng vì rước cho bàn bấy chẳng bấy con mùi lơ bấy cho bàn bàn mùi này chẳng chùm lại dưới xem xong mùi ếch ếch cái ta pro pro vay này chùm lại dưới pro pro vay nè chẳng chẳng dương nâng chóp nơ viết vịt tờ ách ai cả tà à lấy dương nơ viết mùi tiết cứ vịt tờ ô tô có con nạc nìa chẳng dương cron ta dô vịt tờ ối tờ ska lê chú mùi vịt tờ vầy máu hay bò dương khuyên xôn viết chư vịt tờ ô tô có con nạc nìa tờ lấy dương tờ mình to tiết chú mình được rú bà à lấy dương tờ mình to tiết cứ dương tờ rõ vector ối scalar cho mũi vector vector vậy bộ viên số số viên chia vector auto cố còn lại cái này tờ lữ nhưng đã mất 8/6 học cuốn scalar 8/6 học cuốn scalar ở cuốn cá cá lè dừng hiện tại chất pi máu miền này tha với tờ ối cá lè cho mình với tờ về dừng anh lấy cái đại bóng bằng hàn việt chẳng những đại với má so sôn mỏng vật thể lại nhé chẳng nhé tờ à lấy với tờ giờ quay giờ à sủng tốt với tờ ôi dương miền cổ anh này mán miền cổ anh này mùi lực bấy pi lực bấy pi lực bảy cho với tờ vé miếng con này mán với tờ vé miếng con này à pi lượt bấy mũi lượt bảy đó à, lấy những chấp năm chút châu máu cái bán với tờ ôi dướng mũi lượt bấy nhận mũi lượt bấy này pi lượt bấy nè pi lớp bảy chẳng hơi tới cà lé chùm mũi vịt tớ tờ về dương cử pi lớp bảy hơi mũi lớp bảy chẳng này mà sồn
chẳng dừng chấp đam giờ về scale máu chẳng dừng giờ đi côn mà dừng côn châu nghe máu chẳng dừng giờ x côn x y kri côn y kri set côn nâng set chẳng dừng bàn mùi lực bấy côn nâng pi lực bấy dừng bàn mán dừng bàn pi lớ pi lượng buồn dần rồi hãy dừng nhà bầu bảo vía chẳng pi lực bấy côn nâng pi lực bấy dừng bàn mán buồn lớ làm buồn dần rồi hãy dừng nhà bầu bảo vía chẳng pi lượng bấy côn nâng mùi lực bấy dừng bàn mán dừng bàn bàn mán bảo bốn cứ bàn mán bàn pi lớ pi lượng buồn mà mà sồn chứng mơ mở với smartphone bật hot dương máu chứng dương bốc cho khuyên tới khơi màn cứ khơi phạm bấy này lớ phạm bốn smartphone mình bật chứng mình đây tha liệt cả nạc là kia dương bằng hai tha vì tờ ối từ nâng vì tờ vế chia vì tờ có lì nè khía cứ mấn mấn có lì nè khía rô viết ớt smartphone chứng áp bọt bọt chứng dừng người dừng tiền bán chứng nụ đã đục máu mình này thà vì em mình smart soul đấy dừng đặt tôi bị sồn dừng đặt chứng máu dừng nụ khi ở dưới quảng hàn những cứ vì mình bật thời nụ vì tờ ối nâng vì tờ vấy mình chia vì tờ mình chia vịt tớ mẫn o tố cố cô nạc nị cô ná cô nạc nị chẳng miên này tha chẳng này co nâng kê dư bằng hàn tha vịt tớ ôi nâng vịt tớ vấy chia vịt tớ cô auto cô nạc nè ta dương bằng hai tới vì ọt chí auto cô nạc nè chứng dương bằng hai đã khinh chữ đây tức ọt nè nhưng rồi khinh mấy chữ sợi đã kì chân mà vì mình khẩu tì còn vòng tập à lấy dương châu tự đo chừng này khó chung mùi lực rù bạc à lấy dương châu tự đo chừng này khó tự ọt nè chung mùi lực rù tỏ tiền chừng này khó dương kì thả mấy cái dương kì ra nè nó hôm nay vì tờ ối bố nâng vì tờ đọc à xin tốt bố nâng vì tờ vầy nâng nôm nay vịt tờ ối đọt nâng vịt tờ vài dừng chẳng nằm bay râu họ bốc họ đọt nay vịt tờ pi nâng bán ôn tờ ọc nế trái xò xê vịt tờ ối ở chỗ tư chia tùm rung mà giang thiệt chẳng này xa ta vịt tờ ối dưỡng mình tờ bốc cái áo gì nè vịt tờ ối á chẳng vịt tờ ối dưỡng nè vịt tờ ối dưỡng mình có ơn này mùi lượt bấy pi lượt bấy hơi pi lượt bảy chẳng hạn chẳng dương là xây ba mà giang tiết nôm ao dương ba vị tờ ối smile nhưng là xây chuột chia bỏ chia vị tờ vĩnh vị tờ ý si cả chẳng như xây ba mùi lượt bấy nay vị tờ ý chẳng bầu ao pi lượt bấy nay vị tờ xí bột ao pi lượt bấy nấy vịt tờ càng chẳng á nhưng xây ba mươi giang tiếp phần này chúng tôi vịt tờ quấy có đôi khi đấy nhưng xây tôi tìm rung chẳng máu vịt tờ quay dưỡng miền cổ ơn ơn ấy pi lượt bấy pi lượt bấy hơi mùi lượt bấy đấy chẳng dừng xây ba mươi giang tiếp nôm ao vịt tờ quay dưỡng smart chẳng nghe xây chưa có ơn này chẳng máu dùng ăn pi lượt bấy nay vịt tờ ý bốc ao pi lượt bấy nay vịt tờ xì hỡi bốc ao mùi lượt bấy nay vịt tờ cà dừng nhận rồi hai cái bây giờ các bạn phần năng hai dừng chập âm rõ họ bốc này pi vịt tờ sẵn chẳng kịp bàn họ bốc này pi vịt tờ bị bán họ bốc này mình đã cũng đã nóm dạ đã nóm Victor ối bộ nâng Victor vế smile chương chập tham gia con nén chung máu như bạn mùi lượt bấy nay Victor ý bộ ảo pi lượt bấy nay Victor xí dạ
Đây vị tờ xí bốc áo vì lượt bấy nấy vị tờ cà dự nhận thấy dân chập đám chút cho vị tờ bày dưỡng cử bốc áo vì lượt bấy nấy vị tờ ý bốc áo vì lượt bấy nấy vị tờ cà nấy vị tờ xí bốc áo mùi lượt bấy nấy vị tờ vịt tơi kí vịt tơi cà dừng nha rồi dân chập đang thương màn thi máu còn ổn thương màn thi tử đó mà chẳng đi vịt tơi ý dân bốc cho mùi vịt tơi ý chẳng dân bàn mùi lượt bấy bốc nằm pi lượt bấy dân bàn màn còn ổn cứ bàn bay lượt bấy chẳng bay lượt bấy dân xung rô tới khi màn bay lượt bấy á còn ổn bay lượt bấy chẳng tôi đã xe sân máu bay lượt bấy chẳng trả xung rô của bạn đấy dạ tốt bà tờ y vậy khơi nè tại sao ta vịt tờ y với mùi lượt bấy hay vịt tờ y gắn công pi lượt bầy chẳng bột chuột nếu cho bạn bầy lượt bấy nấy vịt tờ y bà lấy cho mưa vịt tờ xì mà đồng vịt tờ xì với pi lượt bấy hay pi lượt bầy đại chẳng những bột chuột nếu cho bạn mán còn bốn tại sao phải bày đôi khi cho bạn bột chuột nếu bạn cho bạn bột áo bún lượt bấy nấy vector xì dưỡng bà lấy dương mà mưa vector ca chứ vector ca dưỡng pi lượt bấy nấy cho bạn mùi lượt bảy chẳng những bột chuột nấy cho bạn bay lớn bay lượt bảy bà bay lớn bay lượt bấy nấy vector ca chẳng những small to tuyệt máu chẳng bay chẳng bay cho bạn là so vector vector y chẳng chẳng buôn lượt bấy dương sạt rải bột buôn lượt bấy nấy vịt tơ tơ xí chấn bay chay bay cho bàn muối chấn bột ở vịt tơ cà dường này dần chấn cào cái dương bàn vịt tơ phò bột nấy vịt tơ pi nương hái dương tròn sợi xe ở chỗ đôi chiêu vịt tơ ơi bình dương pi vịt tơ nắng á dương xe bàn trang tiền chấn lục rùa đặt to từ một báo chấn nôm ở dương bàn phò bột đường vịt tơ ơi bột đường vịt tơ vé chỉ có on là nấy dương bàn mán đi đã cho máu muối bún bị máu bún lượng bấy hơi mùi đại nè như bạn phần này rồi hai dương tơ vùng pẹt non biết đồng bấy rau nè rồi họ bố pi với tơ nặng tỏ lấy dương tơ vùng pẹt non tỏ khnết cho lực rụng bà bà lấy dương tâm phiện non tỏa khí cho lực rủ chẳng kệ bàn máu thì đã kệ bàn là vịt non đây vịt tờ ối bố cho mùi vịt tờ về chứ mà nâng rực cả rễ này sao không thích máu nấy chẳng này sao làm lại anh dương này vì tờ đồng pin đang mãn mùi chẳng như bàn mùi cà rễ bột ở bùn lượt bấy ổ ổ cà rễ anh chăng ổ cà rễ bột ở mùi mùi cà rễ rồi chẳng như chập ram trên bì rừng máu nhưng chập ram trên bì cà rễ thân máu phụ kết chẳng như bàn small to tiệt chẳng mùi cà rễ mùi anh chăng chẳng như bàn to tiệt chẳng bàn mùi bột ở chăng bùn lượt bấy dân tranh âu gà rái cho bà đọc mùi lớ bùn chứ nghe đọc mùi lớ đọc mùi lượt bùn hay mùi gà rái mà mùi tra thì dân dạ mùi lượt cửa xế nè rồi hãy chân chấp lắm rồi bà bay máu dùm rồi bà bay tới nè cứ đặt lại nế bởi kết lệch ngay phế chân chân chấp lắm rồi bà bay nhưng bà to tiệt chân bà bay luôn mà ăn bùn chân bài luôn bốn chẳng mũi khoa mán cái bài nhớ cứ bùn đại chẳng đọc mũi về cột hết cái bài bốn chẳng nốt quá bùn đại dần rồi cái chữ bốn chỗ nghe của bạn đấy mũi một mũi bán bàn pì hãy dừng vào cái bài cõi có bàn lấy những bàn to tiền những bốn chỗ nghe máu còn bồn dần chẳng những bốn chỗ nghe mọc bốn bốn pì bốn bốn ra đồng bảy dần đọc bảy bốn nữa đó đọc mùi bộ máu khinh mạng khởi bốn trá trà muối bảy bộ muối khinh bốn trà mùi chân khởi sam bốn là lơm bùn
chẳng dừng khơi thà rồi qua dưới cứ xàm bún là lớn lơ mán xàm bún lớn xàm bún chẳng để xa ta dừng hạt chanh tì rư phía bay dưới bán màn dừng chanh tì rư phía bay máu dưới bán mùi lực bầy rư nấy xàm xàm bún dừng ổn ổn chẳng dừng khơi thà họ bố này vịt tờ ôi bố nông vịt tờ vầy dưới cứ xa mùi lực bấy rưng nấy xam sọc bùn hãy nạt dưới chị ai cả ta ai cả ta pro vầy chẳng được pro xe cắt chẳng dưng rau khơi mùi vậy ổn ổn tỏ à lấy dưng tờ rau bàn tỏ tiết mùi lực rú cứ dưng tờ rau ấy kì cứ rau họ đọ bình nấy vịt tờ ôi đọ nông vịt tờ vầy mà rau tỏ hãy dùng việc nó bị lấy dân tờ rõ khó đọ sẵn chẳng đòi khó đọ dừng vì tờ ối đọ nâng vì tờ vế chẳng xa mạng chẳng vì tờ ôi dừng dừng à, xây mà dàn tiết đúng vì bàn mán mùi lượng bấy này vì tờ ý bột ở pi lượng bấy này vì tờ xí bột ở pi lượng bấy này vì tờ cà hãy chung phô vì tờ nối dừng của nhà đọ châu máu vì bàn đọ pi lượng bấy nay vị tờ ý đo ở pi lượng bấy nay vị tờ xí đo ở mùi lượng bấy nay vị tờ cà dừng này với những chập ran thưa màn thi máu thưa bán chẳng những thưa màn thi máu chẳng này mùi lượng bấy đo ở pi lượng bấy dương số đo mùi lớn mùi lượng bấy nay vị tờ ý dừng chẳng chẳng bố pi lượng bay này tờ xí nâng đo pi lượng bay tờ xí xóa xóa sồn chẳng bố đã sồn đấy vì tờ tờ xí dự rồi coi dương mình xóa xe có bản trở đối với khi nìa chẳng dương mơ mơ đi to tiết bố ơi pi lượng bay này vì tờ cá đo mùi lượng bay này vì tờ cá dương bản bố mùi lượng bay này vì tờ cá dự chẳng dương trong xe chia vì tờ vinh rồi vì tờ ôi chẳng người dương xe bàm tràng tiết chẳng cứ đạn ní chẳng nuôi dương xe ba mà giang tiết vì tờ ối đó là một tờ vấy cứ dương xe ba mà giang tiết cứ mùi lượng bấy chẳng xong tốt đọc mùi lượng bấy vì má xấu nâng mùi lượng bấy hơi dương chập đám rớ nóm đi họ đọc nâng mặt chẳng kê bàn kê bàn nom này với tờ ối đó là một tờ vé mà đừng được cái đấy nhưng chập đam chung màu chẳng cho bạn đọ mùi lượng bấy ấu rẻ chăng thấy bộ ơi xôn cái đấy bộ ơi mùi lượng bấy ấu rẻ này chẳng chẳng là sao dừng kích lươn món chẳng đọ mùi lực bấy ô gà rây ní nhưng đọ lực chì gà rây dùng bàn bầu bình chẳng dùng bàn mùi lực bấy ô gà rây chẳng mùi lực bấy ô gà rây bông mùi lực bấy ô gà rây dùng bàn pi đo nây mùi lực bấy ô gà rây dừng tỏ chẳng dừng sẽ bàm trang tiết dùng bàn pi đo con pi con áo mùi lực bấy ô gà rây hãy dừng chinh à cô đã lấy ní xô cất chẳng dừng chạp đam chân nhà cái lạnh cái rễ cho mùi rước máu cho bàn mùi lục bấy con ơi rước rước pì rước còn mùi lục bấy nấy rước pì dư xe bàm trang tiết cho bàn rước pì lứ lục bấy hãy dưới kết chia ai cả ta ai cả ta pro vầy nè đây nè nè chẳng dừng chọc tiết hỡi à chúng ta coi dưỡng lên lùm hạt này về dưỡng ổn ổn chứng nhưng chọc tróng còn lại rớp họ đó nấy vì vị tờ nó cứ nòm lần chứng ổn ổn tỏa khía kêu cái dưỡng mà mình chọc lùm hạt hơi ổn ổn tỏa khía mình chọc ngọt lại nà ớt chứ bọn mình chọc ngọt ai không bên trong trên này lực rù hơi lực rù xong ổn ổn đọc ổn ổn tỏa khía đại tạm đàn vị tờ ổn ổn lực rù chỉ được được ngày hãy lúc rút xuống chung bó đọc bó bó tỏ ọc nế ớp lòng chuộc tì đọc bì bà nè tì lọ bà xài cực lọc nế cực xong ọc cún xuống chung rập lìa chẳng công phí tạm đàn nơi vị thô đọc bó lúc rút bằng tỏ tiền xóa con